se mea leanga awa oe tata fatasima fatasima o laura au malou to o fama fana fana ina ya Praise the Lord, hallelujah, amen. Aftailo matou tua le tai fou matou. La lua sila fai le tua malo ainga fa tai tele tama. Le loanga le lei malo lofa fa soa. Fai foi matou toi felo ile tua ilungo ngalu pe au le ea le li. Matou au nanga fa au le li matou fa tai. Whaftai tele lo matou tua i le malosi fou, i le ola fou, i le manawa fou le li. Wai toi whapopo i lo matou ola, matou te au nai i a te oi. Whamanuia le tua, i le au nanga le nei tai au, morning breakfast, o le manu tai au whale nganga. A wale li le amataino le matou fo launga o le nei fo yasu. Whaftai tele tamā whamanuia i se tasi o lo o whaavnoina o lona taimi leli, whalongolongo i lo whetalai mai. Mai se fo i leli i o le matou mawhitanga le yaso whanongi nei o matou ta māmatina matua, mai se i lato uma leli i o lo o mai mua mai, ma whaafunga mai mo te malawa, ia mai se i lato i tono company o whalewhenga luenga, so se vaenga leli i o lo maua mai eile au onanga, ia eile anga le lei o lau o whio. Ia fo yatu oe me uma i le suafo Yesu. Amen. Ia. Malo le seifo manuia le tatou ainga le leitai au e o whalofa ma toi whatalofa atu le tatou polkalame ia o le malu tai au. Nei fo yasu fōua whapopo ma au mai e le li. Ia ilo o tau soifua ia aso maua nei ola. Ia le toa le leitai au ai ma le nganga fia nei tai au ia le ulu fal mai o tatou ainga le tinu. Ia le tua. E nato le ua o seu ia tatou ainga e mai se foi o le tinu. Ia i tiutem whaiwa. Pei o na masani ai, whenga i le aso, ma le aso. Ia a o le whesosoani a pokalame i tai au teitasi. Ia tautua na lo saunga le bu. Ia le tua. A o keimi vevesi a leo le awala. Ia. Taimi nei. Ia, tui nātu i lau sunga. Ia i sau whatalofa. Tatou ainga. Ia e mai se foi. O leo kako ia i wha malo tai au. Taua. Ia, e nei taimi whatarofa toi mene ngā wharoalo. Ia le pai o le whatarusau ngā Samoa. Nei tu lau le aso. Ia maloso i konguia malo le langi mumā. I lau tapua inga Samoa nei tu lau le aso. Ia whatarofa atu foi. Ia leo whainga luanga pa ia le tua. Ia olo whapenao na tutui matangi olo. Ia walawa le ui o ina pea o le upo o le malo o le tua. Whatalo whatu ia te utou. Au na le tua i so se whata whaitaulanga. Ia ngata tono o New Zealand nei. Ia mai se si o tatua tunu pele o Samoa. Ia whapea tulu inga ma o le rangi. O mwhai o na maua mai le nei alaata. Ia o maua tu ai fo i se whamalosi ma se sosoani. Ia e ala le o le tua. Ia wala wale tau soina o lo tau soi fua ma so matu wola.
Ia o tātou iai le tātou fōranga whaleanganga, ia malola le soi fōmanuia, le tatalo ia anga le leile atua ia iai lana whamanolonga ia tātou, au na le tua mo tau wharitua ia ili nei tai au fōu. Pataro whatu fō i wō mapaanga, a inga, le Global Kingdom TV channel, ia o lo mawhai o na fia pēa e mai moa mai ia ma turi au puina fwere nei polkalami. Ia wālama se ata fo i se taimi, fia. Ona o le tātou te au na i se atua fia. E leo se atua whanua noa le tātou te au na i apas. O le atua fia, o le atua oli. E le pau le atua le tātou te au na i. E le whanu. Ia, e le whau. O le atua ola. Ia. Nā ngai ai o le polkalami al tamai a fiu ma le kalesi o lo whasoro le taimini. Amen. O le manongi o le ola. Ia, e o tuai le ola i liskaka. Amen. Ia, whapena fwoi la le fwoi lea ia se langona fwoi o le o mai fwoi li nei au unanga ma nei polkalami. Tātou fia le anga o tātou atua o le atua fia. Amen. Se atua whau. Ia, whataro whatu eila i wō paanga, i leitai a fō marosa ki manuia. Ia, e amatare ata, ia tātou whai uvo i leu pole atua. Ia, mō se mea i whalenganga. Ia, mō tātou uma nei aso. Ia, malanga whanoro pas. Ia le. Ia na tua. Mana ia tele mele o lau sau noanga le tinu. O le e ilongo fia lawa le tangata o lo ola le upole atua. E ilo langa ngai o inga. E ilo i o ngafōlinga. E ilo i anga mea umai whai. Ke wai lau whea e anga i elka ngaka le i le atua ola lea. E ola i male si o manga le aru iai. Amen. O ingi ka ngaka le la kalaka nge iai. Ia a whai o le kaungu o kuka ngaka le i le atua ola le o le isi whaangoa ngoa. O i se kangi. Ia po se whaalave. E alu waku ka ngaka le i le atua ola. E alu waku i le anganga o le atua. Male manongi. E o akulan mangongi o le ola lea. Amen. E ola i le stangata. Praise the Lord. E alu waku lai koso i lunga le sila umuku, ai koso i lalo le sila umuku. Arka visian. Pele se lua fwele umuku. Ia. Koe vai mei o fupingi o fu se homeless. Koe peo vai nga umai. Koe lele vavai el ke visiano. A peo el ke visiano ia alu le shopping. Ia fai le o lai. Oi na e atangia tu ai. Le ko inga tangata le ia ika. Ia. Wear dress, fai fa le sel va le ulu. Ia. Fai se me Vali fa le fōringa pe fa pe o se tina vali vali. Ia. Fai mangai kau pa ringa kai fa pe o ke le ke fo. Kau be kau. Ko le fa mana ye le tino. E lo ele to inga tangata le tuto. Ia. E lo ai o le a fa finge o le tu. Amen. La finge o kupu. Le fa finge o tupu. Malakali o kupu. Nisse o le malo le. Amen. Te wala kau. So sani foi le tatu pokalame tau te tas. Kau ko ngama oi. Ia. Le oli pa ia o le tu. Amen. La tu muai. Ia. Ia pupuna mai fafo. Ia. Kafe aku le mei ke alu iai. E wha malo rorganga kama. Ia. E wha aku le oki. Amen. O le kangaka wha ngoa e wha sa oloko. Amen. Mea uma, le is e o ko le mongongi o le olo. Amen. Ia alu aku la ko inga mea le o le moe a le aso a ko e le sfea o e whaia. Alu aku la e kupul wha la velavi. Ia. Inga la kulo le ilopo le ungoa la kumaka maka. Ia, aku ina le mangi a fōringa pe le fōrua. Ma le ulu ma, o le lai vewe ua. Amen. Ma ia, so soani mo kako uma. Ia mo kako uma. Wal ko kele o kako. Lu ngese appointment. Ke vai kuso le se lungo le ulu. Fai mo vali. Ia. E o se vai ka fa bengele o E ale o kui mare, a quale se cupere ko.
Ai hanu e kapua i le tua pe hanu i le mea le ilma manu le tua. Pe ke hanu fo Yesu se me ke hanu ka penga. Ia, o le sosangi. Ia. Le anga le kau ke iai kai au le ususeu o le tunu i whaiva matiu te masa. Keu iai au le lei. Ia. E loa i oi o le berenisi o le malo le tua. Amen. Praise the Lord. Keu iai au le lei. E loa i oi o le princesi o le malo le tua. Pero skari e seta. Ia, ia saa fo le mauti. Ia. Au e keu e su e sisi au mea. O koe ngā keu ranga le whamere whiong pa ia le tua. O le keu wana wai. Ia, amen. O le keu le lei. Ia. Ia, wai me tangata la e. Ia. E ke wear dress. E pingi ke kuala whakua. A le pingi ki kama pingi. A le pingi ki a waingi me pingi ke wali ai ia. Ke le whare sainga. Tu tola shop. Como fie. Ia le tua, ole oli. Yeah. Oli pa ia o le tua. E o tua le manongi o le ola. Ia i le tangata le manga o mia le. Yeah. La heard. Ia. Sa koe o kai whak. Ia, me va pe nga. Po o fula fo le whak. Tua vai ko mai aka o koe o ki ai ko. O no hope. Ia, o le se wha moi. Ai anu waku la, oe le ke anu waku ma le anganga o le tua. Le ke anu waku oe le i le tua ola. E ke kaukala koe ola ka maka. Amen. E wha e o rima e malo lor maka. Amen. Praise the Lord. E ke o le ala unga i o inga e whai. Kusa penga o lo ngofo whai ke le kaukala. Ala e ke oe le malu o le atua. E malo lo i ala ska maka. Amen. Ka ua ke le au. Ka ua tele. O le mukua ka ua past. Le mana o le atua. Ua ka laku hoi le. O le si tangata o lai mai. Ua le si whamoi moi. Ia. Ia ai ngalo hoi le. E foi le. E whai mo fi. E isi ase au wala e ka penga le atu e malolo e nganga. Ia. E pera o lo ka laku hoi le kai peo mele ki sa mo ai. Ia. O ka laku ka kalo i wa whai e o karimi. Ia. Ai ke le un malolo e tangata. E anu langa pe e ofo. Ia. Onga o lea. Ona o le ola le pe mele ngai ka ua. O ai le i le ola le. Ma mea alo whaia. Ma le pule lea. Le wai a kako. So o le aka ku me whai i. Exercise le pule lea. Le authority lea. O le a pe o le a e mai po a me. A le ake ngofo ma le pule leo. E le o exercise inga. A le ia o le pule o le. E wha kua reo rima mai kalo ai. Amen. E le o ia o se whai malolonga. O le ia o le pule ma le manga lea. E ke kakalo ai. Ia ngā whiu mai rore o le tu e wha malolonga. Pe o a onga ho ia a Yesu. Ia man mele wa o inge kako. O isi ala tangata le whio ai a whapenga. Ai lau ko ke le o exercising pe practicing inga le pule le o ia kako. Amen. E le pongo laku wai i. O la o next door. O le ungari palangi ko inga mala mokua. E la ke mi hole le ma ke share. O ke ka ua Yesu. E ka uko Yesu a merkara ko inga i o ke lo Yesu. O la umea la o e le se la ka avani. E le ska vale lungari. Ia o vele ia manga o ka avani ka mai nei. E ke vai nei o vele ia ka avani. Pa wala kala fei ko inga malama ko o pole pensingi pe whakaria o ngoro fai le ska vale ia o mai pe o kai whaanua ka whakolu le aso ia o lai o lo maho whau o ke fia mang malo inga ia nganga lo mkumar ko inga le ia le ai o kala ngoa ko le e whamer ko inga ai nau ko wako ia o le e se alo lo e se alo karia ai ke ola ko si pongo la ko i ai va ai merko inga o se o ko ai me la ka vale fali o se lo fai ko inga kala o ile me le ngale fai mangimo ko inga le o le tino
O kere ngi mo sa I pa. I lei fa ko uso wa le lo fa ko ingal kala ka mai ya. Fa pe me ko ingal lo mo ko. I wonder where's Latino. Ia pe wa por pesio kuku ani mo ka ko ingal ku ia so ma lo fa ia kwa mangimo ko ka wa ko. O le fa le ko ingal mal mo ko e fa kemos. Oh, il a fait. Yeah. Alors qui me qui le mal le kema que usu mai arcaiao. O ko na ko po. Usa la le wasa we. Ah, wala e fe ala ngel mo ko ko ina liskaval. Yeah. Ko vai mai pong sa ngel liskaval ya. Yeah, e ke o ko wanda ko ina ma lo. Usa me lo wa ma ina. Yeah. O ma o mo lo kari. Ma ke mo ala ko va. Okay. A mo ar va o ia ka mo me mer va ko ina. Ia le. Sa o kari e mo va fa ko o kari. Sa mo ko male wa pida ni mo ko ina. Mo ko male wa pida. Ia. O que le olha le mo mai. O xa foi o ko ai o ale o que sa o ve o la ko po. Aqui o la ko si po. Ai o la maramba malo o ilang kema. O que me wa fe ko pa va ni. Que ele wala au me ko ina ke o ala ki. O ka mos fia. Kala se tal que mi ngale que el ko ingal que mi le quiero ko. Ia man ko ke lo que mi lo que la ku I. O ia le que. Ia o que el fiku. Ia que el val. O sia po fa ko fia lo emos. Tyler su word ba be. Ora to me la pa la pala. Sa lo marco inga. O fa me ya o I o ma. Que lo e ko ara ki mo ra fa la pa kalo. Ia le. Fa ko me lo lima. Fa ko que kari como ia Yesu. Que kari como fa malolo Yesu. O mai I fa ko fa kakaro. Ia makuala re pare ia ku mai ai o ku ku fa ku mai ulima. Ia ma ulima lola ia masko inga ven makka. Ko ar ki mu ara fa makka. O malo fa ku malolo. Ei, alu e na re o ki mu. Leo fa mai o e ke ka komu ia Yesu. Fa malolo na o Yesu. O ke le fa malolo o. Praise the Lord. Pate o leo claiming o malolo. Pa fa pe leo o fa ko ka kalor po. So le o le sia so o sa o la sko nga I pero sa o ki ko mai di mo ko malo o mo nga fa. Pa pe ngi mo di mo ko malo. O malo o malo ia. Ia pe me fa pe nga o le pasta. O le o ka ko pule. Le mana. Ia, male mama. Aleluia. Ia. O le ka ko me fa ie. Nga ka ko ngofo mo ka ko. Fa. Ia o le nga ko le lo. Ka mai mo le mau le fa ko ia. Ai a wor fefe. A wor fefe fa nga pule le wa mai le tu male mama. E ka ki nga lu e. Ia pe sa le ka mai mo mau bas. Ia le tu ma mai ke le la ka o ka fa tunga le ni cha ya. Se I moli me le ma lo so le mana le o Yesu. Ia le tu. Le e fe ka ave fa nga wa a Yesu. Amen. O fe la ka ku ke o exercise le pule le. Exercise le mana le. Aleluia. Ai la se mana ya ke o pe fa pe nga lo mo. Ia. Mo e va so a ko a. Ia. We have to seek God. We have to pray. We have to fast. Yeah. E mau e ka ko le mana le. E le fa pe e ia wala. Ia. O e foi a como mo lima. O le fai fa uma ma e si falma. Ia mo ke ko ma lo si fai fa. Wo salo pu va ya so to le fa mai. Mo ko le fai le ma ya si. La ma o me la fai ko ma ko foi mai. Ai vala au me la ia sko ina ngai o ka fole o le fai fa. Mai Sir. O la kulo ma fila mas ko inga mai ben fela ngo ka kalo mo ia. Wow. O fa ku what's happening? I say mai o look at ma. I want to go home. O fa ku sir, give me your hand. Nga ku ma le mo ma fa ku claim your healing. Do you believe in Jesus? But yes, well. Claim it now. So le ku ma lo lunga fusia. Wow. Ia ma fa ngi sia le mo ma to ai nga fa. O wa ma lo ma ke o ka u mo le fani
ai ke ua pe lua aso e va ia e vile ko fese au le mau asi fa fkaia a fe me ole aso nga no ko inga fari boia ole sa o ka le no fai ko inga pe me le no fai pati mai o ia Yesu amen Yesu le alo David pe ka fa pe ngal para ko inga io o ngolo la yo ka kalo ma ko filo ila mau fa ku tama o le fa malolonga o le kinga ya we amen no e fe mai ka kongu ya Yesu fa ku now claim it claim no ye lo fa nga e say yes see or in heaven amen nga e say yes wa malolo ya ma mai lo fa me fe ke lo nga bo fa le ko na mo le fale ko inga ya ko il fi sa ma was ya ko me fe vi ia le tu e mama mia fu nga ka pe yo ka ko ke o ko o fale mai o mo fu nga fa pengi ke le ka la e mo mi fa malulu ele nga ka fu ila o nga singa soltino ia ma ke le ko nga singa le ping ba sa ngala mo mai fi ya nga singa le nga ka ko ka ko fatunga ia ka ko mai ko le fa wa ia o le ko ke fa malo ta ya ai bori mumu ia vai la fuspa ia vai le speed nga ke bo ia vai la le masa nga ko inga speed masa nga hallelujah 𝚘𝚙𝚙𝚢𝚛
le ma ngai o le upo le pesi o le taia wa ngai apa sa le manha le o ke riso le ito tonu ia te oi le ata li ma le afafine o le atua hallelujah le ala me le whakalikako e eilo kiuke amen e eilo tatou matafa ioi amen au ai ke whakamala ke me kialo i ke whakau au ai ke whakamala ke me kialo le shopping ai e ia nga ka le mga umia le mana le mga umia le mongongi o le ola le hallelujah ya me mali lo ke ko ni kaya maka kia so le mubo makanga ka ko ai ngal ni kaya so ko mer ko ke do la siva mai e ko ko ringa pe o nga iska o ngai le ngang pai o ngai le ngang pai ole ke vai ko ka ko screen ali la tino ole fo ko la mai ali lo la le ale lo ai o la ole wo realizing all the so le ko la me la coach ya fa ka le ka penga ko ka pa me o sapo o sapo le me fa na ma si me ole ki ko ole o le ke mo fofu ko ole wa si sengi la po o mai ke ko fo over ya va tu le tai au mala u fasi ya wa ma bo singa manguia amen ai o si sengi le ya mo ya ke le manga o okay now me fa le la lan pa to le si sengi le ke manga o o le si sengi o lan okay ya le fa la wo lo o mo si sengi o lan Ran ke mi foi le wala me le tua oi ya malolo me i mo tau le wa pa kan le so sitianga por aí ar fi le o calor me que alu ya siksengi le ke mga oi ala o mo tapol me io ma kora siksengi le me le ko ke ngo foi la rangi e o maga ko ai ko ole siksengi fava wa le waka ko mo wa amen wa mo wa pele oh isoli ya na ma kwa mo le ba ko bo ole si me mama ya ta chuf ole si me mo ya ole si me ba na yo siksengi ya e ka ule ya pala ya peke 5 peke tapo no mai kalia o kupu e siksengi lo amen wa ki 5 kusa ngai ke 5 ngai tapo siksengi ya ala le la ki mo 5 a ver si ori pa ia ole tua le fa so ko ka ko kalame tato fa malo tai e ke usu male oli e ke usu e pupunga i lo loto e ke alwa ku i kongo fa fenga luenga o ko ni mangongi ole ola tangata e wa ku ka mal fa ngo e alwa ku le si male ko mu e alwa ku le si male kawi masui o le mea ki nga me le si yaso o le si va yaso ale ala marama le si o le me o le loto le fa mangalo amen e se le ta hu o tanga tau le mano le tu le oli pa ia le tu pekere si ki sengi ala ile ku ngai ke o mau mai ngofoi si sengi il malolang e ke benefiki le malolang amen ye le mangi pa be nga fola va la ngofoi o ska moni ma fa ya la vea como ska o ti fa ke le loco e taua tele le oli pa ia o le tua i ati tatou amen ia wale seu o le atunu
Children favor pe ona masangia. Ia mai si fa na wale tu. Yo la tu favor fola. Amen. Ele tu. Awa ngi ai se tangata a fia lona loto I yati tato. Ia ongol kako le kapenga. No tato le matala. No tato fatala le telo tai. Ia le ako ke kako fa malo ni tai. Ia matautua na saunga le mu. Yeah. Ole sosoangi ale pokala me kai au. Wa ai lo saunga le mu. Yeah, ele. Pe anga lua fa so foi mo so ia vai. Au ke manga ku fa kau va ai se me ke faia yo ai ko kongo lo mo ko mo lo lao. Amen. Ia tato matala so se me ka ko ke faia. Amen. Le saunga le mu. Yeah. Ole mai on vele wo sa moi pas. Ana ko e fa pie to. Le saunga le mu ele I tonu maota malao mainga. Ole winga na ola o famtala ma ko le saunga le mu le. Ona ole ia alo ma fa na ulaiki. O se ka ka ia fa peo ka iko ole makua. Le wa mai fa na ka mo va ai o fenga le. Ia o mera nga ka uma ko io ka kilo le ia. Ia. Au ngi ela ina te vai. Ka maki la iki. Ia. Le nga ia te maki la iki ho inga ngiska maki le hotele ya. Le nga la ko maki ki mal me le ki ole ka wani. Mo la ku kui ko mo paraka. Le nga mali wo ya si o alo le tu no. Ia o me va penga. Foi lele o ina ita to ai le mele o le sawo ngale mu a va pe ini fa na ula o faia na le ke minga va ko fa nga o ka maki foi lele ma va ia o le mele fa ko mele che o sa ro che ku me palaka ero ia ka fa le la ko ia ele mo era ka vai ia wa orista mikiki pe ke wala ku kango pa chefe pa keu por mo fo por amen ia vai na la fenga ngai Facebook ia la ku ia la le kakao me Excuse pe o le ta ua me le ki sa mo le mu ele va pe o le va ai lu mo le ala ia ai nga foi motato matua le ko ngo mau kan malawa le va ia lo ma fa na ulai ti ai o fa ngo makua fa nga le si me mai ke o mu ia me fa pe ma pe o tau na foi de fa so atu tu na le eu fui le ku fa le nganga sa le bu le ku fa le nga ka o ia ke wai la ku lo fa nga lu nga ta ka yo si ke wai amo ke le fu singo lo fu spa ia ngalo ia lo fe ko ia male lu I kaulo for fe ngal ia mai fa le kongo ko ia para wale lo para wale fe ngal nga ku ngala lai mai ia hola le to la lo motato umbala ia so angi mo ka ko umba ia ti tato mata ia ka ku nga wo ia ki ka ko le sa ngale mu le fa le ka o ke o le si me ho le pasta ka pe mele we ka o fa ki I le wa tu pulanga le ka ko ye ngon mele la ki pala wale o ala po e ska ka aleluya karo ka nga ku ilunga e ke e foi fe o le maka ku la pala wale melangi ako io moni ma fa mal ia polisi me voile pole e ke presta lori con lo falsa ia o ke ele fe fe ava con ala ke TikTok mo fe ga la po ele ska ka ia me fa pena fa ke mingi le e mo tu pulanga le ka ko I di mele ku ke le poco ia ia le tu ia le esele moni ma fa maoni o afionga le tu o ngi nga ka ko ka fi mau le pule ma le mana le wa mai e tamai ati tato e ria ma se me fa le ko e ria ma se me e ngasi
E le ia ma se mea so unga pa o. Po le ale me ke lufa sanga ia ke ngofo le ia ma fua le whainga e whaia i mafi ka uli. Ia o se whainga ka o mai. Wai ke me aonge e whape ke akamerika aonge e malua i pea le kakofola. E ke mea whi whangongoa i lo whali. E le ke mea whi le onge i lo whali. E ke me o koe le lui kau ia ke oi. A lea la ia ke oi le mana o le tua. Amen. E o le si mana. Manga hoi le aru maame mea kampangi. Manga whanga mei. O le mele tau e tēne le poto. Poto le mai a kopo le poto e mama. O le poto mai lunga, o le poto e mama. O ngā la lewa ta o le tūlanga le mai kamingi me kau technology. Ia ka kore poko. I lau me fai se me ke anu iai. Hallelujah. O ala ke anu maro mangaku hoi le iloa. Skapa kakai. O la ele iloa i sio ko luan. Sio kamai menti le vai o. Kamai ia. Kamai menti. Tāra chuf. O le kapa kakai. Okay. Ai kere iloa. O le kemingi. O kofu umaga ka me. Fea me o tangata. Me o kelfongi. Kelfongi. Fai me kofu aga kamara kamai menti. Nanga le si kamai menti o na uso. Ai makuala. O la ke alu hele ngalo ya o ngi ya ngwa tupula. Wale ai wo o kamai ki fe o kelfongi. Ma ele mga ku foi le foi le pero winga lo tala. Por me de ka wore poko. Fa peo ka fa ka fa peo o kipsiano. O ka loku. Na eru le fa fa ngalo ma foi le. Ale le no tina foi se ko me mentira foi yo. Na eru la ia a querido. O la ka wore sa ka pui. Ai ke wa e laku mo ngale pe laku e kisi ala fa o o ke nkiki por ala pu ka ngolo nga ka ku no ai le ke le o la fa inga lu nga malu ai ye ke fi we bebelo e fa me ke nkiki ko ai nga la fa kwa figure tell the truth ai fa me yo ke mo ko ai o kasi O magai o melo o lo so no ma le tino. Pe fa pe fe on defende ka ko le fina ngalo pa ia o le tu o lo tato ngalo lu e. O wala o ina o maga ko le fina ngalo le tu. O tato o fa na o le tu o tato tanga to o ta o mi o to wina va vai ese mai le lang. E kaulanga ia ki ka kou le iloa defend le ngaka defend le low faith. Ia au o le ta ufata wa aina o fina ngalo le tua wa sasi lo ska kou mefai. Ia e muria ia kwa kou aina ai sili onga ta wa le ina fina ngalo le tua o tatu ngalo e. O la sa fuku wanga i le ko nga mela leo le pe foi la ka a fe koko ale ui melki a po le ala fe ko finge tell the truth o le ke vai ko le video mai kisi ale ke fa mai ke le kisi ale vai ko le video mai kisi foi la la sa fo kuanga wai el o yo tangata matua ele pe yo mele o ka ko po kala menika ya how to defend the will of God. Fa feonga e leo le winga, fa feonga e pui puinga, mai ke oi. Nanga e muri ai ka wale ka ko wainga. O le kalesia. Po le nu. Ya si da ka wale finu ngalo le tu lo ka ko ngalo e. Ko nga mela le we sa ngo le sao le kin kolosi le we. Amen. Le ala ba ya ku finge na kisi. Ya la ko finge tell the truth wa ile na kisi. Ala ke ele o iyo. Ale o
o fule. O mala kule o fule sawa e mai. Sorry mom. Olo kasen. Ano pa merfi. Me lo kasen ala pe fa koru pe fa fa kisi. O me pa penga wele. O inga i kako. Tai pe vola no mere ke sa mo ai. E ala ona tupu me va pe. Onga e kele o makua fa le nganga. Amen. E tele o matua fo ele fa le nganga e ke no inga na defend yourself. Mai fa o so songa va pe. E malesi me. E awa ke laka ya. Ai eu me que a fainha e sabe cara assim. Spray and walk away. Mana ia fo tuanga. Sa. Mak wa se la pa se nge Au ko ai. Wa le si. E fia ke le mo fo o ka fo kengi. Close one ali. Ai lo me ke vai ai. So es. So esse. Mo oi. Wa le menga kupu ya Eva. Pamaere tu aungi lu la la. Ar ke mi nga la kai Eva la. Ke mi nga fale kongo. Si. Pero se onga le moka ko uma. Pwede ya kako so ese ma me ke lo e. Ya fainga. Amen. Moka we. Ma matala ile kin ko si ken ni. Kai na ya le ke ro kala ngo masi. Masi boss. Ale ala wo pu e pe fa la kala ka foi le ka mai. Por ka le pu ya. Ale ala ki lo ko fin mai. Me vai na ko ki alu pipi i mare. Ko ki ai ki si pa. O fo tuanga o so soani. Ole to la lo tato poka e wa isa e usu kai a la ngalo kisi fa ma va ko lu la kisi de ala ta ko finge tato tu vai querer sabe querer kisi me que e usu ya e que kisi me ko ki uma fo finge ele Maria o kisi ia le tu la ka ko se ka ko fa ku ngale ki fa for ki apolo vai na lue ma le fa ma so esi e me ko inga move sa ka la senga spray and walk away Sorry, yo. Hey, Oli. Si eu sou. Olha. Que apolo. Que lo caora pa kiki. Eu sou filho de tangata. Awale tawe fale nganga. Iava agele na yo mata. Ine ima wa o e ave ole tama. Ia lo to tele tu i lo o futa. Tu le pulo ma se vai ia ba. Vai de tarita vale pelo nei galo. Savali lo di luma ia fa atoilalo. Fama ulalo, sei que eu vou já lo fama ulalo, sei que eu vou já lo fama ulalo, sei que eu vou já lo fama ulalo. Eu lo tu tele, matete, ma awange ie ko efefe. Eu lo tu tele, matete. Kiki whakawhea, kiki se oli ronga ngofo anga lea. Kiki whakusao, kiki awa ka alo. Kiki whapola ka pise makua kiki lo e whafu. Ya lo tele, matete, ma awange ie ko e fefe. Ya lo tele, matete.
maua o e ave o le tama. Ia loto tele tui lo o futau, tui le pulo ma se vai ia bau. Vai e tarita ma le pelu nei galo, sa vali lo iluma ia fa ato i lalo. Kiki papo kiki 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 kiki, kiki papo le ia polo lena, ia soli goma ulo ia para. Ea kiki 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 kiki, kiki papo kiki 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 kiki, kiki papo le ia polo lena, ia soli goma ulo ia para. Ea wa oye o ma evo mai inga gama aua e mai e sua maro si e Hallelujah, hallelujah. praise God. Ia tua. Ia, alo le sila nei tu la taiau. Ia, pamaloi e mga luenga mo kiu te whai le aso. O i la tau whainga luenga i nei tu la ia misi fo i la tau lo whaamuri mai na ota malawa. Ma lo le whai o le whaiwa. Ma lo le tau tua fo i ia ma le tau singa o le ainga ma le whaasoso inga o me o ma abast. E o risi vainga tau hoi le i o le leo na hoi le o na whaaso o se leni. Yeah. Yeah. Vai po na wape o na soani. So lua. Friday. Yeah. Friday. So o fia o me fo that's what I did kai ia. Hoi le pe la fat foi le tau o poto hoi le faila o le la filinga po le me tau fai. O fele me tau na tutongi mo mua. Ia pili ma me fa pena. Ia le gata hoi lea ia o mea tamiti a onga. Wa ile child support. Ia, peare se kupe. Pai e koe se kupe ko ngora o green card. Koe le ia, e o le tauana hoi o le whamalo o tai au. I le tasi se i tu hoi le dato te sila i e ma tangtanga i hoi lea i tu, ma lea hoi o le soifuanga nei tino. Te tono a inga ia e hoi nisi ua hoi lea leo o whea ngai pōni whaalawe lawe ma mea na pe o maliu. Ia e pe ia e whiko ai ma le lori o le kulo. Koru se furu pau ho pe a ta umele mea o le maliu o le tupu tono a inga. Ia alae le o lava se whaasoa matulanga whapena. Ia mena ta ua fo i le mafuta i le tua. Ia ka whai lo mai fo i le tua ia o me whai. Ia se tala whateta ia whape to tele fo ia. Ia alo ma whanau. Ia kasi ngā wala e sosoangi me whapena. Mea ngā le ta ua tausi whale ka maiki. Ia. Ai whale ka maiki. Ia, ai whale ka maiki ma lofa iei kausi whale. Awa aku kupu la me whapea. Ai whai atu i o tau walo maka ko whanau. Leo whai ka whanau lawe. O leo mariu mai anko i Samoa po ai, po le anti po ai. Ia po sau kasen po. Ko kasen. Ia. A whai atu la i whanau i me whapea. Kumaro marama li ka maiki. Ia, mai maura kupe whai sasongi. A whapea kau ke whakamala. Lea ngai tō tēne tangata o sosona ai ki aina ko whanau se i kulongi kai au. Ua kaki au i kai whias furu whanau kaki au. Ai o whai isi kai kōrua, kulong. Ia. Amen. Wa alu whai risi kōrua, ale mo ki ai ko whiku i. Peko ongo, peko lima. Peko iwa. Ia peko tēnu. E langa sa oane, le ngangai o pasoa. Ma le sosoani koe le mo kako uma. Ai amu ia tangata koe le ua. O koe le se tina po se tama. La ua sola. Wai le whapea ngā o ka maso le so sola so. E whio loro ka mai ki ngā. Ia, ko kēleo ki ngā so sola. Ia mena tua, e ke lea ale whainga o le mea. A whainga tama, ke o sua e kuka mara kau kaurunga le u. Se i kulong ni kai au. Ia a whainga i mama whawhau o ka maki. Ia.
O le mako ia whainga o mawhawhau me kamiki. A whapengi la mo solo ki ngā whaili skolu a wa kunga kama. A ko waile leo ranga riskama. Piu wha turau. Piu wha vale vale kore. Ia ngā alu lori alu i alu ka se kulo. O alu kam whewhelele e ingu wale pia ia so umai kau whaangaro alo ki ngā mo solo. Ai ki ia i whaangau e li kausia. E oro nai la kamiki. E mako i safa. O kamiki ka ngaka piko siki nga safa i mele o kukui. Ua whaile o sora ki ngā le se ki ngā ia ai anu ka maa loa i o le lo. Pea rau ngā le so e ale pia e. Ala koi ngā mea whaile ale tino. Pea whate ko ongo kamiki e ongo fui ka maa e kofo kamiki ki mar ka maa. O ale. Kai no kele vai te mea pena. Ia. O le ki ngā ngā. Ia ranga ki lola ka mea fai. Ma fai la ia. Ai polo ngai mākua. O ngā mākua e kausi. Ngā re mai akas. O le rua le wala. Arai anua. Anua lu sa o le koru rea. Le ki ai mai i mākua. Ai anu. Polo ngai la ia sko i lama silo mo kua. Ngara whapuku mai e. Me ke akai, ke me ke si e ko akarai. O le ka fa makala ku. I learn from experience. Pato ke le fa yini fa pe. Ia. Ai mo vai kingi fa pe. Ia. O vai kingi fa pe. Ole me mari ele kingi le. Mau moro wan. Mau e fani. Ola ka wo, me mo fo markengi. Aqui eu fui ko ko fiz fa ma. Ka me kiro ma ko. O me pe ko ri mai pe ko. Ma o i le sa ma fe au. Tole. Mai ka me ki fa fu. Au ki no nga ko. Sole. E ma ka sai nga lesi. E uri lesi, e ma ka pusi lesi ai fo ri sa mo. Ma mai no. O fa ko lo. Fa nga ula ri da. Mai o fa me fa pena. La mi fa pere ese o le sainga lesi o le mea uli lesi o le palangi lesi palangi ese uma o le fesi como nga le ngopsi de koi ea le fa fera koi nga keisi le wan mele wale mfa ingo foi mai mo matato ai pela esa o le songo so melo foi lesi ki nga po lesi kama or fa apuku fa wasa mo te le se mau kua o sisi o mea ye kukupu o mea ye kukupu mai pe e fa ka fonga so mo o mea lo fa riska ma po riskinga ngar fa puku o mea le mo e le polonga inga ai polonga ko inga malo ko kongu aso e ko pen fikiraru du moi ale umoi le pen fikia maku ale ki ngai ngai ko inga sino mo ko e kausi ka mi ale alu le kupe o hole le alu e failo malai ia ma fa popo mai mo chari o fa puku ngai o fa fi ora uno no kana hole le ai ko na ka wa pera ko foi na mele ile morta hatsa ko le fa ka mal e kausinga o fa amen pero winga la kala o leo wa hole le leo o yai e kire i o kula ngale fa ne ai well la galega e sa ugo you're talking from experience I'm a Christian. Tell the truth. I'm a Christian pastor. Ia le to. Ia. Kasia ki ngau ka maki. Kasia. Oia nga. Hallelujah. Ora winga la tala le Poi le ole kausi le o fa. Ia. E ke lo muri. Ia. Fa ko e lo muri ia.
I kaimi la fa pe wele pe pu makua ko pu fa la pe le anga o le lifestyle ka ko sa o le fa la vela ve ya so amen le nga ko como rie ko mo ka ki mo foi a mai ka ko ai ngi sa mo me ka mo mai amen ko pu mai la ki fa la le fa pe a fa ya ku fa nga o ala le ka usia ma vai ya ia se me ke pole sa u le ia Saule, fa pega e kikiro ko ai wala wala me ni mam ia mangole anga sa ngo ele ga ka mai fa ia me ia e fai fu e kinga fai fu e kama yo inga sa si mam ia ba kul me de dad ia ol me de ia ora ka uala nga ko si le yo alo mo fa ne ia solo le kama ai ki ai e fatuanga mo ko ki ia amen leo foi le so solo le wori ka si va le no fa ai le fa pe solo le kama ai ko fa por sa la ko foi ma oi ale ki e como ki fa le se me amen mo mer ko ki mai so e fe e foi lo win ale ki e como ki o ko pe nga mai ma no kulo ia kau si kamai ki fai fale na ko me ai ia mo fai le ai nga me va pena fai ala no fa maungi ia mai fa mo le tua o le kai mi e manguia e ko varu le o ku ka mai ke va va ia ko se so sa ku le afo ko nga va pena ele ai mas kamai ki ro fai la ngai ku fa fe ai le tua me o le sola o le la iki se vai e o fai o ko valu o le lo po e ma ku nga sola la ia ki mai ya ka si va le o le coffee o le me alofa mai e ko e lo pu mai ko sa kaui o le taui ma le tofi mai le ku ka si va le la la fa amu ia mai le tua pa mai e pe o amu ia le tanga te mo le ngau pa mai e pe o le limo o ko e fa pe nga ta li o ta le ma ai o le mo ka ko ka si va le fa ngau a fe o sola ka ma ka si va le fa fanga va le ko anga fa a fa foi o sola ki nga o te ma ka si va le e ke ingu i ka mai ki pe a ka ko si ma fa ma o ye ma ro fa ye ele ko pure a ko si fecho ko let's do it ele a fa inga mele o le tina o tu o mafutanga o no malimu le uti porta mafo i o tu o mafutanga o no malimu le uti ma yo mele ngai pa i amu ia le tangata o kumo la ngau mangkola o ke me sa o le ko pi sanga me fa o na ma se i mai ao le fanga fanga ku ngofe la apostolo mai oi sa va fanga ku le si o fe io fanga ku le si ku pen fanga ku le si ku lo ia wow fanga ku le si ku fa ya por fo mai io ai va vai la singi ke o fanga ku pa pe le ira le nga fa fa le me kaus fanga ku lo le ku lo I ka fa nga po kang malala walo si fi mai kang malala ma fu mai se nga ku nga fanga ku le ku nga o nga le anga lo wa nga fanga si ke le fa maongi I ka singa male racing o komiki amen e fa maongi le race komiki ma kausi ma ia va ko la ngale ke ise lo ia fam singo ele ise u e fa le kung amen la ngale le inga ka pinga le amen ngale le inga e fa ma inga le ngale le inga e fa ma ka le ia a vola ke me a le e ma mau ale a le e o le me ke le o ka mama kinga ai se na maka kung le ai amen ia le tu ba ngai ke le mele o le so wonga so on ko ma ngai mo ka ko uma e le ka pe o fa ya ko sisi ia a o le anga na ngai e anga fo ya you know
Kai pe ora me le ki sa mo le kai pe me le o ki o pa ma o ki kinga. Ia o le o experiencing me le. Ia o ki kinga ko o ka mo. Ia ora lan me ki fa ko mo ki fa ia mo ya fa. Ia ka ko le ki mai vo is ka mi ia ka di. O le o ke ola. A ba se kupe. Aku ai mai ro video ro. Mo ko ai mai o le ke ola. Ke ia okay dai. Aku mai. O le si me manga ia le sa ngo ai le ti. Wai e fa ta telefon. Le me le o ka i e nga pa ia ka ko fa so mi ka ya. Ai o ka ko uma. Le se me o le langa ngi e i ui mai ka ko. Amen. E o foi lá ile tama portinale le ile kulanga le sa faso to poka la me o le ese kamao le ese kamao. Amen. That's us. O ka ko ko ha ilma. Amen. Ala le me le o aba ko poka la me ka ya ni. Sa va di pe numba. Au si lo la fa nga uma. Amen. Mai fa ma o ni lo ile. Ma fuli kua mai lo le o la kua. Praise the Lord. Ai Kaula i lola wa ai Yesu. Focus the Lord Yesu. Ia. Salamo. Fama ai lola u ia. Pe se o malaka mau ia. Ai fa ma ongi le to. Amen. Mai fuli kua mai o ka kua ma. Ke vai e manguia. Lang foi o le kua le sa ngo ia le ti. O le kua ma ke ku fa fe nga inga mea. E le sila mai le tua ni ka ku fa le ko. Mai ka ku fa fikau. Namo nga kula le ka ko la sala Hallelujah. e pa e fa le kong aya e manga o mi ya ka ko sala mo mal fa ma ka ngolo le fa ma ai la u ya u ngo ya mai ka kalo ile tu e mangui. Amen. Le ke wo ise si wo le nga ma wo le me le wo le fa pu ale ai ka ko uma ke lo fue le asi ai ngai le ise me fa pe e kupu ai e kupu mai ko kongo ka ko ai. Amen. O ise kai kas, o ise kai lua, o ise kai kot pa that's ala ne mga e fina ngalo ile tu ile tangata salamo. Amen. Ia per nga ko fia so ko ile me le wo fa so ka le nga avelo fo ko ngai ia e ma ia po ila le nga pa ye yang e ke wa fa ka winga fo pokala ia o ka ko uma ele se ai nga ele ku po ni me fa pe ia le fa ma le pe o ke wa ka o wa le ta o o le ta o ia me le ka pa ia como o lai mai mo mai fo ia le e tato o tunu a me so tino ke riso ia le wa ka ko mai I le sai le onga wa o inga ka ko mo ka ko kari Yesu a faila I si o lai le si sai ko lo mo minga ke ri kari Yesu ole nga le po kala me ia o ina ita uma o se fautua ma o le ria nga fa ka kia ko yo ko fa e pule a oi o lo talia la o Yesu nga e sa lo le ma me ko lima nga po ngo e mai I e fa maka I ka penga I ko mo le ka le sia ki miso ia ma kausi ma race ai ko I ala o le finga lo le tua e ke o I alo ma fana ka penga ia o langa fanga I le kaimi o le kaimi o le ala e na se le ko I ma ko mo le ki kilo ko le ele ke le se piku wa ku como alo ma ko ia ma fu me se ma fu ia oi o le ala me la mo o la se la mo la e ke fia wa fa le la imu le sai polonga le sai fia ai fia ingu le mo I spento uma lo kani fa halu uma ku pele ga ya oi e race ka maki ale uma ku kua wai ua on I u le ya on ka maki ko limba pe ko ki lo ha ku so ele que le se pico
whamanuianga le tua, langa lenga whamaongi kauskamaki. Ia a le ula lenga, le ukofi e manga ngā o mai I, ia e ponga, le eri kongisa ngā mai I, le ai ma se mea o mai a mai ka maiki ia, le u solo, ia lo fui koe whairisi ko fia ka maiki, ia umai ngā koe laku lesi, ke au whanau kuwa mai o mariu I skoinga, mai sa vare koa e whiko ai mara soa mua risi ka maro sa wari baka, e me whapenga, e o ina I tātou, ale ki ale mere ka o mori e koa, o le racing le o ka maiki, fo ngale ngā ka ika, ia, kua ia ka kai o maliu ratou, o la ko ainga wa leo kere matu o ka maiki, o mātua ka maa po ki ngā lea, I le wanga leanga I whawhingi por ka maro, o lai ki a ka maki. O le makua I whainga kaha o le ngā mea whai. Ia au tangata ia e rofa mo ia. Ka ngora e o whakoi pasta o lea. E ili e whamaka le maka penga le iu ia. Le keimi o lea e whangaa. Ia ngare karikungu rola I whamurianga le tu. Ia e puki ngai por ka mai a lo le whairunga loko po whea. Whianga ke mau se mangu ia langa mea rai whaipele. Ia leo e karia Iesu I. E sau malau ako ule pe whiku pe manu kongu I. Le karesia ke whamaka. Keu ua. Pa whenga whai. O le upo le tua. Whe le upo le tua. Langa o mei e lea o inga I. Ia mai fia ia. Kau siwa le sa whanga. Awa ke wa ko lo e pe la moanga mai maka ia ai lo le ia ki ai fingi. Ia pe se ole ko e sa so. O le si me banga ia I vai nga ka ke I lo sungo toi. O si ka me e kwaile le ka le whanga fu ka mamar ki ai whanga ele tu le. Amen. O le si voi piko. Awange I wale ka penga le ka ku ia. No winga repeat fo ia ka maiki le mea re fai el ka male por ki nga ia. Amen. That's right. Sa ole. Pe ale ka penga ka ku. Yeah. No winga. E kupo e fo makua e repeat la ku le mea le fai ang fo ni la ku a inga. Same thing. Same thing. Yeah. Na ngole ole hurt I loko ka maiki. Sa ole. E ole ki nga I loko ka maiki. Sa ole. Pe a wha apea, ka ku ke le furikua, ma ka ku salamo, e ka ku wha sanga loa lai wha maka le lei, ma ka penga le lei uia. Amen. Ale e las ka kongolo ngai whai. E whai whai ka miki, e repeat ka miki le mele whai e matua. Moni ma whama oni pasta. O ke a green mea, o le mele la kupu I, o le pattern. Ia. O le mele ngā maka ku I e o lua I. Le leinga wa ai o la e ka maiki, whaawau whare ka miki pattern lea. Ia. E ngalo ia ka kou, o le mere wa kupu kongo le ainga, o le curse. Ia. O le curse le mere, ka kikilo mo se ainga, koe le whasio tangata si skaka. Sau wale ainga koe whasio kangaka, koe li skaka. Sau wale li kangaka o le ainga, kasan sa o koe whasio kangaka, koe. E o, pe ko, o le akon mea ngā, o le curse. O le ane me ka mo fai le me. E ka mo break le case. A whai le wa happen I ka ika moloko lua me le. A la e ka ke loa la sa whapenga wharo ka kase. Po lo ka uso. Po lo kuwhingi. Le me le o a inga mare perepe. E o inga ila ka kuwhape. O ala me o whape ma ko mo uso mo kuwhawhiki. Ke aelo uso malong koru, ke aelo ko fingi malong koru, ale fo wa happen ia. I fa manga ko mai ka ko uma. O le mele. O le curse. We need to break this curse. Yeah. O ai le breaking. O fa me ke breaking a curse le. O lo saula Yesu. Sau karia Yesu. Na uma lo. E o la ka mai ki e pe mele si a ko pasta. La que le koe whaia le pattern lea. La que le koe continue inga le pattern lea. Wai, la nga leo e kuilu mo Yesu e break le kesi lea. Mai le manga ia.
ai fai le ke le sau I le tua e ola foi la fanga o a ko wala le fa o wor petene la ngale ngo ai fai fa langi ai ngo ko mai e fa pe nga fo pe a le sau ya Yesu makari Yesu mai lo le tua o ma break le ke sne ele ngaka ile fanga a lo wa inga le a lo wala me ngo ngale generation mai le generation na ngai me fa pe ngari ko le fiu pa ia le tu o nga to ke fa ma ye le e ka uma break le mala le le mu o ko fa nga ku la fa pe mai ya ka ka le ai se ku le mele o ke por mele o fa se ka ma sa ora ula ka le na ho vai foi me fa pe o le muri luo ia por mun luo fo o le ngoi ia wai whalonga I so uma so le longa mara nga oi. Na ole ainga, ole mea nga le ainga no. Ia, ole ai povi o afi. Ia. Ia. The pattern. Ia, the pattern. Ia pesha ole koe faso so ole le pasta. Ne mele wa ka o I. Ia le tua. Malo faso. Ia le wa ese ale mele wa o kapo. Ia. Malo tae o le asoli. Ia ole fina ngalo le ole tu. Ole ase ka penganga, ole ase mea na ka penga mo ka ko ni tae. E sa wale ngang pa Yesu sofa le mea le fina ngalo ile tu. Le fina ngalo ile on tama. Ta vela ma nga yo me lu ka ko fa so. Pe la ole me nga wo ko so so nya ko ifu. Nga ia awong ia break e ka ko. Amen. Ia le nga sa mo o oe le ki ngā por ka mā le whaia le ngaluenga le leilea oe o le toa. Amen. You're a warrior. Yeah. Ara fa mer kuspa ia. Pe o le limo ko. Mo le toa. O le mga ia le tūlanga le inga ia awangi ia. Awang I whaawa winga le curse I ko kongo le ainga. Amen. Ora ke me break ka I ka ko le curse le. Ba ai foi me lo ka fa so le ka o ma ku. Amen. O ka o ka ma. Ia. Ka ko ainga le mai mo mai o kinga. Tama. Ora ke me break ka I ka ko le curse le. Ku la I mai lo le ka ku fa ma. Po u I o ka ku ka penga. Wa silly a kule mea lo mai ka miki continue. Ole ngafa ole fa o la tama. Lewa wa ka lia lo e oele ka mapo ki ngai sui lo ainga. Ko kupu ange lo ka miki. Ma kupu ai ka miki. Le ala wa ka penga ko kongu ole fa o la tama. Amen. Ole ala ngafa wa le ko continue lo la ka miki le mea le ngaola mai ka ko. Pol tato tuana. I continue le ka miki le ngafa fa o la tama. Amen. O kala lo e ui. Pela mo fa ya. E ile ke me ko ile fanga ka mama kinga. Ai o ke mi finga ngalo ile tu e fanga le ule. E ke ia le saul ko mai ki fa mai te o ki fia lui pa poni ki. Fa mission ngalo. Mam. To la mona mai le tu o le fia. Ia pe ke o sau ko mai fa pe ia lo mo waling le ya mo lo ia I kai le official malo. Wow. Ma ia ke ia. A o ile ki. Tatou o matua. Ka penga le ule. Ka lia Yesu I kongo ka kowai. Amen. Continue le ka miki le. Le amakanga fou le kongo le ai. And also the blessings in the family. Ya wa me fa pe curses. Ela ke le mawangi famoliana. Ara kai mi o mai Yesu. Makalia Yesu au mai le tua. Le lingi mai lo le ko fa mangiana. Le manga ya. Ya le wo break ye malaya. Le sa o fia nga kupulanga o ya le wo kupulo I. Ai le fa mangia mai lo o le tua le ai. Praise. Ia mo fa na. Sa o le no pule. O le kai be o ai nga I wo solar kama. Ai tu na o le tina risk kamaki. Ia pe solar le kama. Pe solar kinga.
ai ngofo ta mapo tina race for le ka mai ka ko kilo la ye fo ile le mele pa ka ko wa ba ye le nga sa ngofo mai pe o le ko ia la nga le ko fa ma wiera wala fa mai sa mo amen fa mai pe o le ko mai amuia le tumu ai lana utu ia ruinga le me on ko kele al fa nga wala kia amen ia ore ki ngane nga ke racinga ia ka mai ore ko amen ore ka mane nga ke racinga ka mai ia wa nga rea nga ifa fingi o ia ore ko haleluya le ala mo sa mai lo ma inga i le atua o vai la le ka kala le atua le nga ka break le ke ia asa sa mai lo le ko fa mo ia praise the Lord pe sa le ko fa so mo nga mai ro pule ko ia le la lo to ai ile ali le nga kele ko ia o isi ko ia ko fa le fa vale si watu ni so ko fa vale si kulo e ko i me vale ma me le anga le ko le ka penga ia ia o kele le fa me pe ile limo le to le ko kele ka mai ale ka mo fa yeski nga racing nga ia ma kausi nga ia ia la po fe me la wala ko inga ia ko fa isi ko lu ale o nga le mo ka ko uma ele fa pe o amen mo ka ko uma amen ia mo le anga iluma nga lu nga le to ia mo ka ko sabaringa mo ka ko fora e sa nga ko fa so pas ia le tu ia ke lo le la ka ko anga ilo ka ko fatunga bulbuli le ia ka ko mai lo fa mai lo ka ko pokala ia ise fa malo si mo ka ko pe o mai sila belunga ka ko spi ia ka ko kusinga ia ia le tol ni ta ya le nga wa ko ka ko fa malo mal ka ko ko la lo foi pe o masangi ia le ko mai foi le tol le me ko ki kalkala ngo ai ka ko fa so ai inga ia ka o so pe ka ko mga mia le po le tuai mo ka ko ke mi amen wa ila le skate elis ka la ya lu male malangau e ringiu sa pa fa ila le inka pema ya le tu la ma ko uru mala wala kausi ko ele ko kiki kausi ko ele ko kiki fo e ko le ko kiki le si pe fa pe ol fa sala wala o ko sa uri si aso ia ke le lo foi ngar back amen a fiure ke ata ko ele lo ko kiki oli ready ia le tua praise God
La mau se tatou whamarosi ne teo. Ia i le tusi leo salamo e iwa suma lua. Ia o le whaipu mua. Ia se ia o le whaipu e spuru ma le wha. Ia e le manatu ma le tei tonunga. Ia ua lewa mai whaitau soo ni salamo. Ia na e whaolaina, ia e whaalongolongoa, ia o wholafolaina e leo whaingaruanga pa ia le tua ni nei salamo. Ma te fia whaitau atu ia ni nei foi upu mai salamo lea. Ia na ma paso atu e lea ma paso solo. Ia uase whamalosi. Ma se tau maftanga whalera. Ia mo le tino kiriso, ma leo kirisiano, ma leo whatua, tua mai tatou uma. Ia ili nei tai fau. Ia basta. O lea ta fia whaitau mai e foi pui e tolu. Ia wha. E tasirua tolu wha. Ia. Tato e mei lori lalo i foi pule sulua, su tolu, su wha. Ia ona. Ta whasono lea. Ia. A wheu mou ta whaitau ia. E le lei ona vivi atu ia i owa. Ma ia whaipe senga i lo tuafa le sili ese. Ia ta watu i le tae ao lo alofa. Ia ta watu fo i le po lo whamaoni. I le la au pese se fulu o na manoa. Male na peli, male leo le kitara. A wau e whawhifia mai a tau i lau manuana. Io vai. O te alanga fia ona o mea o e whaia e au a au. Sulusu tosu wapas. Ia. E tupu ola le tangata mi o tonu e pei o le pama. E tupu tele e pei o le arasi i le panona. O e ua tutoina i le fale o Iova. E tupu ola i la tou i lo toa o lola tou atua. A o ina ulu sina. La tau te fua mai pe lava, e malolosi, malau ola i la tau. Ina ia i loa ai o Iova e tonu ia, o lo papa ia, e leo ia te ia fo i sea mio leanga. Ia, vi ele tua nita au. O ta vita o se tangata e fia tele le mele o le vivi. Amene. Whai tau i ana salamo ia, o le kele i o salamo o le tangata o tāwita. Tata wawa aila ia, e le whapea na whato a fia tāwita e whaile mea lea ka o le vivi ma le worship i lea kua, ina ua avea matupu. Amene. E lea, na a mata mai lava o na fia ia tāwita e whaile mea lea ka o le vivi i lea tua a o rakiki, a o talamou, a o avea o ia ma leo o mamoi. O le lifestyle lea o ta vita i aso uma o longa ola, se ia o ngako fia e lea tua e avea makupu o Israel. Amene. A leo e whalongo i salamo lea. Tua mai ea, ele lei, ona vivi i atu i a Iova, ma ia whaipe senga i lona suafa, siri ese. Amen. O lona winga, a tātou le vivi i le atua. O longa winga, o le mele, ma le loto le ia kako. Ea, e le o siri pe wha siri la Iova i lo soifua, ma o fo o lo winga fōringa mai o se mea leanga. Wa leanga i a tātou le atua. Amen. Wa leanga i a tātou i owa. Ieleli. Aisea, le onga o le mea la, o kako whai, o kako le vivi i. A le mea men salamu, ele lei ona vivi i atu i a i owa. Whawhea kako. O kako vivi i le atua. Ai se ale mea renka ko vi le tu. Leanga o ia e mai le ola. Male ma ngava lea. O lo ia ke o ngai ke mai mo mai maka mai ka au ngi. O le fo ia ma. O le ia ma o le ola lea.
mea kau ke whai. O lea le mea ka ke wha mua o ka ko whai I le atua. Ai kilo ia I e lua kai mi reka o mai e ka pika. O lea, o le kae ao, male a fiafi. Aleluia. O lea le mea kau ke whai e kai mi e rua. Peu wha mai ka pika I sa la mulea. Kau ke vivi I le kae ao, kau ke vivi I fo I le fiafi. Amene. Auangi whapea ngā o le afi e ke vivi e. Auangi e whapea ngā o le kae au e ke vivi e. Au le mangingo le lei mai e lua kaimi ka ua. Le tau tala ei le whaisalamu e masangi e le ka vika ke mia. O le tangata e vivi I le kae au, o le tangata e vivi foi I le afi. Amen. Ai vai upu I e whao ngā mai. Le whao ngā mai teimi e rua, o le māngai ai. Aleluia. Wha mai o le tae ao e te tau atu ai lea. Tau atu ai lo walofa I lea kua. O le afi e ke ka ua kuaia le wha maongi o le tua. Le anga e le iso walofa, E le aiso wha maongi e le iso wha maongi. O ai le manga o ta vita ma le faisalamu e ave iai le alofa ma le wha maongi. Amene. E ave iai e ova lo kako wakua. Ai sea, le anga o ia e onga me. Amen. E le ai mo se kako mea kas. I eleri. O le ua e whaalongo I le tae au le nei. Le ua ka ukala marikanga ka olonga lifestyle lea. Olonga o langa lea e masangi ai e soma. E ala I le vivi ma kau waku I le atua longa arofa. Alu e whainga ruenga maa ngama mai wha poko ka maiki. Koe kau waku lea. Koe kau waku lo wha maoni. Wha pe kai Yesu. Lewa e koe kai mai au lo wainga. Lewa ma ko wheloa I masi au whangau. E alofa e kau le kai au. Le alofa oi, o le alofa o le atua. Ai a le afiafi. I le kaimi o le a whasaungi. O le a kako uo I o koukou whanga mo mako muenga. Koe kau aku foila. Le atua lo whamaungi. Anga sea ngoa oe le nge yaso. Se mangue afe mai se kua le ala. Mangue afe mai ni whawhikauri. Mangue afe mai ni whalawelawe. Ai maise o whainga maranga mariu mareuki. Ai whawhi tai le tua I lo whamaungi. A leo mako koe wheiloa I malau whangau. A leo mako. Amene. Toe wheiloa I masi o ai. O se upu mo ka kukaya. Koe whamangako mai e a oe ke siano. Koe whamangako mai e a ke oe le tino ke riso. O le are kako mere whai. O kako vivi I le kae ao, o kako vivi I le afiafi, po ua makua I le ai ma se mea kas. Ese male maa ngai o le ngei whamangako mo oe ngai ke mai mua mai. Mo oe ngā sa e aka Amerikai hau ni. Le anga o le akua fia. O le akua oli. Le ka puai e ma kako fia iai. O le ale me le kau ki whai. Kau ke aka o le vivi. Kau ke fia o le vivi. A o le ale kei mingi. Kako whaalongo. I le whekalai mai o le tua e hala I ngau. Whamalosi oe ngai ke mai mua mai. Whamalosi foi ma ua. Lea ma ke whasoa. O le upu mo kako ua. E whesiri ngi ai au maro kangaka. Po au o se kangaka vivi. Po au o se kangaka o ki ka ua aku. Lea lofo lea tua koe ka ua aku longa lofa. Langa e leiso o lofa. O lea lofo kangaka e moku. E alofa ngei a ika ngangi. E alofa ngei a e whaile mea le ngangi. A o lea tua. O lea alofa muki vale. I ele tua. Whawhere fiafi. Newa mai a, koe kau aku foi, le wha mahongi o le atua.
A le wai u le aso i unga wenga o mele po ma vai aku le marama. A le o ka umusa o mare mu mai si a whangau. Maloku a inga le whakari aku kapo ia ngalu wenga o le ngei aso o whai winga i ronga lofa. Whawhia kako. Whawhia oe ngai ke mai mua mai. Whawhia fwoi maa ua. O le upu le mo kako. O le ke le io isi mele i pekango e whaikau. A le o koa koa ngau me lua. O le vivi. E ke loe tele ke risiango e le fie me le o le vivi. Amen. Ke le o ke risiango e le vivi. Ke le o ke risiango e le kakalo. Ke le o ke risiango e le angopongi. Ke le ngau ke risiango e mea ngai a whea ai. Ia oe mau mai kako uma. E kofo kofonga. Ma wha oso soma. Onga o lea. Le mua ngalo ia oe ngai vivi i le kai. O maka waku i le tua lo manofa. Ngalo ia oe mau kako vivi i le fe. Ka waku ia i le whamaongi o le tua. Ia le tua. Ale. Le u kako o mai ni ku lao. O le aso. Le alofa le o le tua. O le alofa. E le aisonga kua oi. O le alofa e muki wale. Le upule mo oi. Le upule mo mau. Le ua mawhasoa koi. Lalo i. Fai ipuia e suluosu kolusu fa. Le fai mai. E tupu o la ola le tangata. Mio tonu. O ai e fai le mea leo le vivi. O le kaka mio konu. E le whaia skangaka e amio leanga. E le whaia skangata ngake le loa i ova le kua Israel. E le whaia skangaka, e le vivi skangaka ngake li karia Jesu. Oai e whaia le mea leo le vivi i ka ea ma vivi i le vivi. O oe ngake mai mua mai. Ma ua makako. Aisea, leanga o kako leo awe le pulea. O le ami o tonu. Whea kau ke maua mai le ami o tonu le. Kau ke maua mai a Jesu. Leanga le se kako ami o kongu. E le ai masa ka soifua i laro rangi i sanga ami o kongu. Le whai mai fwoi pia whea kau Isaia. A o le kako ami o kongu. E pisi a pei o le i o le ma. A le ue whaadongo i. Whamai a. E tupu ola le tangata ami o tonu. E pei o le pama. O le kangaka vivi i le kua le kai ao mara fiafi. E whapera kupu. E kupu pei o le pama. E kupu sao koe, kupu mawhala. E ola e lau ola le kupu o. Ari tangata ambiton. Aisea, langa le fit i langa vivi. O langa vivi, le fit ai. Longa lifestyle mo longa tangata. Saulo ilano le swa ipunga mai. E tupu tele pei o le rasi i le panona. E luara au le ka mai. Fa mai e kupu kele pei o le rasi i le panona. O le la au le e mau i mere ka o le panona. E ka o le mau i Israelu ma sai ka le la au le. O le la au le nga fai i le maru. Nga ua ole mai le akari o kawika i le tupu o le pangonga whamon a waka aku ni a rosi se whai il manu o le tu. A le kau mai i luana au. O le pama e ola i Jerusalema ma ele o Israel. A le a rasi o le la aunga le pangonga. Le kuke vai le fua a le pangonga e ku ele la aunga o le a rasi. A le kau mai i. Oe vai e, o le whakusa e oe, whakusa e au, whakusa e kako olea, ole pama, male arasi. E lau ola, e kupu, aisea, e alanga kupu kele ma kupu mawhala, o ngā ori tangata, e vivi i le tua, kangaka e masangi o ngā vivi i le tua, i le kai au, male a fiafi, le mera rea ringa kako wola ma lau ola loko se fua mo se mako wola i aso uma ia o le whamarusi
Se vaenga lea o le whamalosi. Leo o whamalosi e koe mō ka kouma. Ia tātou I loa le tā ua o le mele ka o le vivi. I le kai au male afi afi. Pei o na whai mai ei, ia le whai salama. O le pisiri. Mo oe maa umai ka kouma. O kako vivi I le kai au. O kako vivi I le afi afi. O kako ka waku I le tua longa alofa le kai au. O kako koe ka waku I le tua longa whamaongi I le afi afi. O ngai a oe ka. O le fo ia ma oe ka. Ia whamanguia ule anga o le tua ke oe ala I langa upu kai au. Ia whamarosia oe, whamarosia ma ua, whamarosia le tino o ke miso. E sua whai Yesu. Amen. Hallelujah. Pastor. Whaftailo sunga le tunu. Ma lor tufa, ma lo fui whasoa le tai au. O le tau lunga leo le tatou morning breakfast le nei fo yaso, ma le fo tai au. Ia manuta le ina, ia whaiva ma tiute, ia ua tofi fo I o tau le li I tau te ngāli lue ai, tono mota malao, ia o company, ia maso se mea lava ua tofia le tua te ngā lue ai. Kasi ane le lei e ona tātou I vi le tua. Whemele tangata o tā vita. A wāua e whaafia fia mai a te au I launga luenga. Io vai, o te alanga fia fia I a te oe. Ona o mea o whaia I o au. Ia le tua. La aula ia lua ling whasoa toi le tamai le tino. Le e kako ke whaikau ingo. Le maa ia, e sele manui o le loto le upo le li. La ngai whapenga, le tangata ua toto ina I le whale o Iowa. Amen. Ea, e tupu ola I la tau I loto alo, la tau atua. Mai a o ina ulusina, la tau te fua mai pea lava. E malolosi, malau ola I la tau. Na iei loa ai o Iowa e tonu ia, o lo papa ia, e le o ia te ia foki, se a mio leanga. Mai le lei o le mele o le vidi. Le lei o le mele o lo whawhetai lo atua. Tau le tai au lo na lo whaai loa I le afiafi lo na whamao. Hallelujah. Mele o tāwita. A wāua e whaafia mai a tau lau. I lau ngā luenga I opa. E le o sikako ngā luenga. E le o sikako ngā luenga le kako ke ngā lulue. Amen. O le ngā luenga ma le fina ngānu le atua. Mai Mai le o tangata vivi. Mai I o vai. O te alanga fia I o luma. I mea o whaia e o au. Wow. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Le lei. Ewa ile maa ngai a kakalanga il tangata o ta vitontus. E le lei o na vivi I atu I a Iova. Amen. I ele tua. Ia o te lole o whamalosi nā mo tātou ni tae. Ia le tua. Wala I au mo tātou. I wafi whaiva matiute. Le whaua wina I tono ai. Ia e maise. Ia o se le alima tātā ngai te ngā lue hei. Whai ma le whamaoni. Ka uri kai au longa alofa whailo I le pōlo whamaoni. Praise the Lord. Ke wai e ke alanga I ke mi uma. E ke whawhekai lo watua. Amen. Ia, ai sea. Ongo me ua whaia e le atua. Amen. O mea wa ka penga e le atua. Ngal ka kovi viti ia. It will cost us nothing. A wale mele whai mai e le lei o ngā vivi I atu I a Iova. E kau le kongia sa ka Afrika la e ka ke vivi ia. Kau le kongia se furuka la e ka ua koe kai au le alufo le atu. Ia. Ia le li. Ono polkalame whatulanga inga tatou TV nei tai au. O tatou pokalame nā male o ranga. Ia o le morning breakfast mo tatou uma. Ia manu te le inga, whaiva, mati uta. Nei aso ia, au la whawina tatou. Pese si me koe whiasa mua ele tinu? Ia, take us. Ia le tua, tamali le tai au. Glory, hallelujah. Matou whaafo ia tu lava ia te oe lovi Ia inga. ero matou atua. Ia uma matou te whaia le ni. Hallelujah. E toi whaafo ia tua ia te oe levi inga I lau fio. Matou whaalongolongo maltotoa le ni I lo whetalai mai mo. Matou le tai au. Whaftai tele tamā e le lei e sili e au ngāia te I matou. Yes. A wau oe lava. E te saungia mea I o matou lima. E te tapena mea I o matou tangata.
mātou te ngā lue ai i lau whi au malau ngā lue. Whamanui e tino ke riso. Whamanui e ia Samoa. E mese eli e o so se ke risi anu, so se tamata ngā lue mo oe malofi na ngalo. Ia i tiute, whea ngā iai le nei aso. Whamanui e fo e il whauwino le au nanga le li ie, au auna le atua mo rato whaltua. Le ngata le nei au nanga, au so se au nanga ke risi anu le li. O lo o wi o ina ai le tala le lei o lo malo. After tele tamafa mangalo, se fa le tono le au nanga le nei aso. Ui mangalo i mato uma. E le toto i Yesu lo mato li i male whaola. Ua awala toaila mato te talo. Amene, amene. Amen. Yeah. God bless. Tato toi whila ai steni o iluma i tato la ai tupu. Ai amanuia whaiva matiutu le nei aso. Ono Yesu. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus.